Mahal na Ama sa langit, lumalapit ako sa iyo, nang may kabab ang loob, at humihingi ng kapatawaran sa lahat ng aking mga nagawang kasalanan, sa iyo at sa aking kapwa. Panginoon, hindi ako perpekto, at marami akong mga pagkukulang araw-araw sa aking buhay. Subalit, nariyan pa rin kayo, at walang sawang gumagabay sa akin. Panginoon, maraming salamat sa iyong awa at biyaya. Maraming salamat sa aking kalusugan, sa aking pamilya, sa aking mga kaibigan, sa aking tirahan, sa pagkain sa aking mesa, at sa lahat ng mayroon ako. Panginoon, higit pa sa sapat ang ginawa mo. Mahal na Panginoon, idinadalangin ko din lahat ng aming tagapakinig, viewers, followers, subscribers, at lahat ng tumatangkilik sa BicolNet TV na sana'y makamtan nila ang lahat ng biyayang iyong kaloob, at maliwanagan sa mga impormasyong kanilang matatanggap, at masuri kung ano ang tunay na totoo. Panginoon, pinasasalamatan ka namin, sa kaloob ng media, na maabot ang malalayong lugar, ng mundo, na may mga mensahe ng pag-asa, at buhay. Nagpapasalamat kami sa iyo, para sa mga nagsasapanganib ng kanilang seguridad, at maging ang kanilang buhay, upang ilantad ang kawalang katarungan, at magdala ng balita ng pag-asa. Naway magsikap silang maging tagapagdala, ng mabuting balita, upang malaman ng lahat ng tao, ang masaganang buhay, kung saan tayo nilikha, at higit na kahangahangang tinubos ni Hesukristo. Inaalay namin, ang aming panalangin, sa iyong pangalan, sa kapangyarihan ng banal na Espiritu, para sa ikaluluwalhati ng Ama. Amen. Pag-asa't saya kanilang dala, sa bawat tahanan sila'y kilala. Boses ng masay laging kasama. Ang araw mo ay tiyak magiging okay, kapag BicolNet TV ang kaagapay. Serbisyo publiko'y kanilang alay, lahat ng balita'y laging tunay. Sa BicolNet TV hatid ay serbisyo, balitang purong-puro at ora mismo. Marami nang natulungan, marami ang napagsilihan. Dito lang yan, sa BicolNet TV. Sa pagsubok man o tagumpay, sabay silang nakikiagapay. Laging nandyan, hawak ang liyab. Pangarap mo'y di nila iiwanan sa daan. Sa BicolNet TV hatid ay serbisyo, balitang purong-puro at ora mismo. Marami nang natulungan, marami ang napagsilbihan. Dito lang yan, sa BicolNet TV. Sa bawat hakbang ng buhay mo, BicolNet TV ay kakapit sa'yo. Balita't serbisyo'y laging totoo, basta't tiwala mo'y bigay sa totoo. This is the source of news and information that matters to you. This is BicolNet TV. Kasunod kang Bicolano Worldwide. Sige, standby na kita. Legit po kita magdangog ha. Sa mga legit na expressed by the host in this video do not necessarily reflect those of the official policy or position of the company and its management.
Furthermore, the views and opinions of the guest do not reflect those of the host, the show, the management, and the station. Serbisyo Riparo Pinagsaro-sarong programa Serbisyo Asin Riparo. Ang programang magtatauning serbisyo publiko sa Lambang Bicolano, Mariparo kan mga gibong salto sa gobyerno man o maging sa pribado. Serbisyo Asin Riparo. Serbisyong totoo asin riparong balansyado. Pag-iriba ang numero 1 sa serbisyo asin riparo, Mr. Hulbutana Manny Moxeya sa serbisyo asin riparo. Tigdisa na sa Bicol Net TV. Kasuro kan Bicolano Worldwide. Serbisyo Asin Riparo would like to thank the following: City Councilor Renner Bersi of Tabaco City, Municipal Mayor Cheryl Capas Bilo of Malinaw Albay, Municipal Vice Mayor Abner Cargalio of Malinaw Albay, Municipal Councilor Irene Morales Fahot of Malinaw Albay, Municipal Councilor Joel Seriola of Malinaw Albay, Honorable Glenda Ong Bonga, Vice Governor Province of Albay, MBY Dormitory located at Rawis Legazpi City, and Capas Biloloto Outlet, located at Barangay Tinapi, Poblasyon, Malinaw Albay. Mr. Hulbutana Manny Moxeya sa Bicol Net TV. Si Manny Moxeya sa programa Serbisyo Asin Riparo sa Bicol Net TV. Serbisyo Asin Riparo, kaibahan si Manny Moxeya, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Hindi man ako gwapo, hindi man ako gwapo, Serbisyo Asin Riparo. Serbisyo Asin Riparo. Hello! Hi! Mga tugang, mga kabayan, Diyos marhay na pagkaaga Bicolandia, maray na aga probinsya ni Albay, siyudad ni Tabaco, Legazpi and Ligao. Saan man sulok po kayo ng mundo, Luzon, Visayas, Mindanao, or good morning! Magandang umaga po, Ma'am Mitch Apiman Rivero, Sir Bernard Villarmino Buban. Ohayo gozaimasu dyan po sa bansang Japan. Assalamualaikum sa mga tugang nyatong Muslim. Buenos dias mga amigos y amigas. Mga tugang, mga kabayan, digdi na po kita sa programa Serbisyo Asin Riparo. Ngunyang pong aldaw kita nin Biyernes, ay Friday na! Petsa 3 kang bulan na Oktubre taon 2025.
Sabayan po nindo sa indong lingkod sa rong oras kita 7 to 8. Mag-ure-restorya naman lamang kan mga pangyayari, mga nangyari, mga mangyayari pa sana. Sa tuya pong palibot, siyempre, so mga nakakalapuyan kan sa indong lingkod. Apoy-rapuyan kan so mga pigpapaabot man po ni Digding mga riparo. Sa tuya po yan tatawa ni serbisyo sa laog kaining programa. Hoy naman po sa may mga kumpleanyo ngunyan. Maligayang happy birthday! Birthday ngunyan kan sa kuyang classmate si Mina Tessa Alcala Morales. Happy birthday tabi sa mo mate. Birthday man ngunyan ni Congressman Pido Garbin. Isay pa may birthday ngunyan. Siyempre mga tugang duman man po sa may mga okasyon. Ano man pong klaseng okasyon yan. O piyesta ngunyan dyan sa Barangay Bariw kang Malinaw and dyan sa Barangay Bungabong kang Tabaco City. Piyesta? O dahil nang ganito panglingawan na sa kuyang perming tugon ha. Manay tita sidra. Iringatan tapuan sa tuyang mga sadiri. Tawara man tabi kibang maingat kan sadiri ta kundi kitaman sana. Daman po sa may mga kamunduan na sa muya pong pakikidumamay. Sa may mga kasakitan parahay na tabi ka mo. Magsarig lang po kita sa satuyang kagurangnan. Ta siya man sana po nakakaram kayan. Amen. Thank you Lord. Salamat Lord sa panibago na naman aldaw na tinaw mo sa lambang saro sa sabuya ngunyan. Pakiguide mo po kami Lord kang samuyang mga gigibuhon. Tangani pong day kami magkasala sa samuyang kapwasin maging po sa imo. Patawada kami Lord kang samuyang mga nagkaginaribong kasalan. Tao lang po kami Lord, marupok, nagkakasala. Kaya Lord, patawad tabi Lord. Lord, patawad. Sarabay po kita. Amen. Serbisyo Asin Ripa. Birthday mo man ngunyan tabi manay tita Sidra. Di sige maligayang happy birthday sa imo. Happy na birthday pa. Mga tugang, mga kabayan, check-in po muna sa indong lingkod. Ako tabi si Manny Moxea, si Mr. Hulbutana tabi ni. An sa indo pong servidor asin taga-riparo. Live the live! Kanyang pong aldaw kita ni Biyernes. Sa Bicol Net TV kasurog kang mga Bicolano worldwide. Sa pangaran niya ni GM Maestro nila doon. Kasabay dyan si SM Sir Tony. Mga tugang, mga kabayan, kami po sarabay minapaabot din maugmang pataratara sa lambang miyembros kang pamilya. Sana po nasa maray sa nakamong kamurugtakan. Ano man po ang sa indong mga pinagigibo sa mga oras pong ini. Mga tugang, mga kabayan, ang gusto misa na po, permisa na po kitang happy, enjoy, relax. And syempre mga tugang, bawal po ang kidit. And bawal man po ang may stress. Sa mga panahon po tabing ini. Net TV. Biyernes na tabi kita ngunyan manay tita Sidra. Kamustaan sa imong kumpleanyo? Masabaw? Maoran-uran? Na pagka-biyernes? O kadakulan mga nagharalat naman, magkrelasi na tabi ka mo, magrelaw na ka mo sa klase. Tawara man ki-advisory. Yo. Taod-taod tabi mga tugang aramon tan magiging kamugtakan kan sa tuyang panahon digdi sa bagyong si Paulo. Tamalan polda tabi ni Atyan alas 10 pagkaagad dyan sa Isabela. Pero sa ibang lugar kang Kabikulan may signal number 1. Yo. So, aramon tayan tabi mga tugang sa pag-asa taod-taod.
O di Happy Teacher's Day. Daman po sa mga teacher. Teacher's Day pala ko dyan kan mga maestra, no? Alangan man niya Teacher's Day kan mga nard. Happy Teacher's Day! Sa tuyang mga guro, mga edukador, mabuhay po kamo hanggang gusto nindo. Isang pagpupugay po sa ating mga guro. Happy Teacher's Day po sa indo. Mga madam, mga sir. O di, sige nindong haralat, sige nindong kaduro-deridot na naman kan sa indong mga cellphone. Nasupog rin sa ima di inayos audio. Nahirak sa kuyang alalay. Nasupog, nahirak naman sa sarutang paradangog. Inayos audio. Para sa nasay mo daya. Inayos audio. Biyo nag-overtime ka subanggi. Yo. Sige na naman tabi, Senador Ping, Good Friday po. Morning po sa mga taga-Tabaco. Si Saldi da Otto na naglulukad sa San Miguel Island. Naglukad. Ang lukad, paano yan pag mauran? Daw yan madumog. So paglukad, madudumog. Ano yan, may risiko ang paroy baga pag nadudumog, may risiko pag pinapisar. Ako. Si Manay Tita, birthday pala ngunyan. Nagsimba po dai makalingaw, magpasalamat permi sa Diyos. Sabi ni Manay Tita Sidra. Ay iyo dapat iyan ang pinaka-importante. Kaya mga importante ang mga huruandang iyan pag-abot sa pag may kumpleanyo ka. Dahil makaipuan sa mga handa-handa na yan, na magarbong handa. Iyo. Dahil makaipuan ki mga magarbong handang importante magpasalamat na nakabot ka pa sa edad narog kaya. Parehas yan kan kakasal. Grabe so handa sa kasalan. Magarbon so karasalan. Paglipas kipirang taon, nagsuwayan man sana. Nagkasuan pa. Yogon mo yan. Tawag sana kanso nagpakasal sa ng simple dahil sa ng magarbong handa hanggang ngunya nag-iibahan. Pero sumagarbo, sus Maria Jose, pakalipas kipirang taon, nag-iwal, nagkasuan pa. Tapos mapaanal. Napahitay na rin. Good morning tabi sa imo, Ma'am Liz Manlapas Kapos. Congratulations tabi. Kan sukat naman kapi padangog sa sarong digdi sa sarong camera. Maray digdi ang audio. Diyan kasan na naghihiling pala sa ibong digdi ka sa ibong. Maray digdi ang audio. Iyan pag itupak ini si Bibilab. Pag titupak ini si Bibilab, talagang i-route ka ng audio dyan. Sabutahe. May pigtutuyo garing day makadangog. Ini mong alalay kong ini. Silusahon kaya. Ay, tabian may advice ko duman sa sigan duroridot kan cellphone. Tabi Maria Elena Yamamoto, Ohio gozaimasu. So hanggang ngunya sigan duroridot kang cellphone kahanap kan advisory. Ang nagkahiriling nindo dyan post sa social media ngunyan, fake news tabi yan. Ang problema tatik pa para share pa. Nag-comment na nga niya akong fake news. So iba nagsishare pa.
Ay, nahiling tanayan. At aram ta ng fake news ito, pigsisenda pa, pigresenda pa. Ay, hiling nang gibuta yan. Gibo pa doon ki mga tultul ang pag-iisip. Aram tang fake news. Nako, totoo. Nagkarilibong lugod sa tuyang mga kababayan kan mga walang pasok naman na yan. Ay, inda daw sa nakita di. Tado tang gusto ta permiso sala. So totoo, habo ta. Duman kita permi sa maling tao. Maling tao ang napupunta natin. Tamang tao, habo. Weh. Katangyan nakaabot duman. Yan ang problema, tatang gusto ta sa maling tao. Maling tao. Doon tayo sa totoong tao. Ay, Diyos ko, nasa natabi, madamay na di. Sige, tatod-tod, taramon tatabi, mga tugang. Ang, kumusta si Bagyong Paulo? Yo, nganing duman kita sa legit, magtubod. Bako dyan sa konsain-say na naman, Diyos ko, nasa na. Oy! So, singil sa kuryente kang alikong ngunya na bulan kang Septembre, digdi sa probinsya kang Albay, may date na pagbaba. Tapos, gusto nindong i-private. Gustong ipribado so aliko. Tanganing pirangon yan ang per kilowatt hour nating babayaran tagari 9 something 9 plus pesos ang kada per kilowatt hour. Pag prenibado mo narog kang Meralco nasa 13 point something. Karinan mas barato so 9 o so 13. May gusto bagang i-privatize so aliko tanganing mamakarayda. So dudunong. Oh. May tulong party list po ang pigproklamar kang Comelec. Kapalit po kang Duterte Youth. Tulong party list ni ano, so abono, ang probinsyano, tapos so murang kuryente. Yugod mo. Tigsararong tukawan dyan sa Kongreso. So gadan tabi mga tugang duman sa linog sa Cebu. 73 na 73 na tabi ang gadan tabi manay lis man lapas kapo sa balon. Baka ngayon tabi manay lis man lapas kapo sa balon 73 na sugada. Yo! Yan tabi mga tugangan mga re-reparohon tango niya na Biyernes ha. Sige tabi alas 7:20 na. Dapat yaw na sa mga chikiting sa harong ha. Ay yaw na sa harong. Yaw na sa eskwelahan. May klase tabi ko niyan. Although magpasiguro sa natabi ki mga panangga sa oran tama oran-oran yaw. Hindi po sa probinsya kang Albay. 7:20 na sa tuyang Philippines Standard Time. Kung tatatawi mo ng linya kang Pag-asa. Ramon ta kung hain na si Bagyong si Paulo. Sige tabi, Pag-asa. Good morning, Pag-asa. Magandang umaga, Pilipinas. Narito ang latest kay Bagyong Paulo. Ano naman nangyari? Yan ang pigsasabi ko sa imo. Nawala si Paulo. Alato na ha. Yan pigsasabi ta. Eling mo na ni si Paulo. Nawara lugod si Paulo. Paninibalik si Paulo. Madam. Psst. Paulo. Halat to na nga ni Paulo. Nandali tabi mga tugang ta. Binayaan kita ni Paulo. Ano Paulo? Yung Paulo. Halat to na Paulo. Shh. Madali nga ni. Ay napasaway kayo ni Paulo. Oh.
Paulo. Magandang umaga, Pilipinas. Narito ang latest kay Bagyong Paulo. Lumakas pa nga ho ito at maximum winds na 100 kilometers per hour near the center at gustiness na umabot po sa 125 kilometers per hour. Ang kanyang naging pagkilos sa mga nakalipas na oras ay Pakanluran, Hilagang Kanluran at 20 kilometers per hour. At based po sa latest available data, nakita ang sentro nito sa layong 150 kilometers silangan ng Kasiguran, Aurora. So malapit na po, napakalapit na nito sa ating kalupaan. Ilang oras na lamang ay lalapit na ang sentro sa ating landmass. At kailangan po natin tandaan na bago pa lumapit o bago pa maglandfall ay mauuna na pong maranasan ng ating mga kababayan dito sa Northern at Central Luzon ang kalahating parte ng diametro ng bagyo. Kaya kaugnay dyan, based sa latest radar imagery po natin, narito po yung sentro ng bagyo at approaching na po ito papunta dito sa southern portion ng Isabela o northern portion ng Aurora as entry points. Nakikita po natin ang possible landfall ay northern portion ng Aurora o naman sa portion ng Isabela. Pero bukod dyan, bukod landfall ay ngayon nga po as early as now, nararanasan na at nakaka-apekto na yung kalahating parte ng bagyo, ng diametro ng bagyo. Dito po sa Cagayan, Isabela, Quirino, Aurora, maging sa ilang bahagi ng Quezon Province at yung mga pag-ulan, ramdam din ho sa malaking bahagi ng Bicol Region. Based na rin sa latest track na ipinalabas po natin. So makikita nga po natin na posible ang landfall nito is ngayong umaga na rin. Today, ngayong umaga hanggang noontime, yung time range ng kanyang landfall at pinapakita din po ng ating mga models na posible po mag-west-northwestward pa rin ang kanyang movement. So tatahakin ito at magtatraverse po ito sa northern Luzon before exiting the landmass. So posible na nasa labas na po siya ng ating kalupaan mamayang hapon o gabi. And then, ang kanyang exit sa PAR, inaasahan po natin by Saturday or early morning, so madaling araw ng Sabado ho yan. Kaugnay dyan, signal number 3 pa rin, nakataas ngayon sa northern portion ng Aurora, central and southern portions ng Isabela, sa northern portion ng Quirino, northern portion ng Nueva Vizcaya, Mountain Province, Ifugao, southeastern portion ng Abra, northern portion ng Benguet, central and southern portions ng Ilocos Sur, habang signal number 3 din sa northern portion ng La Union. Ito po yung mga lalawigan o mga lugar kung saan ay inaasahan natin mararanasan nga po yung pinakamalakas na epekto ng hangin na dala po nitong si Bagyong Paulo. Samantala, signal number 2 naman, dito sa central and southern portions ng mainland Cagayan, rest of Isabela, rest of Quirino, rest of Nueva Vizcaya, central portion of Aurora, northern portion of Nueva Ecija, central and southern portions of Apayao, Kalinga, rest of Abra, rest of Benguet, southern portion ng Ilocos Norte, rest of Ilocos Sur, rest of La Union, northern portion ng Pangasinan. Habang signal number 1 naman sa rest of mainland Cagayan, including Babuyan Islands, rest of Aurora, northern portion of Quezon kasama ng Pulilio Islands, Camarines Norte, northern portion ng Camarines Sur, Catanduanes, rest of Apayao, rest of Ilocos Norte, rest of Pangasinan, rest of Nueva Ecija, northern portion of Bulacan, Tarlac, northeastern portion ng Pampanga at northern portion ng Zambales. So sa mga areas na to, sa malaking bahagi, halos buong northern Luzon po at halos buong central Luzon at ilang bahagi ng southern Luzon, nakataas ang ating signal. So sila po yung directly affected ng bagyo. We're hoping na by this time ay nakapag-prepare na po ang ating mga kababayan at nasa safe at matitibay na po silang lugar at establishments para po magkubli at para po sa maprotektahan ng ating mga buhay at properties din ho. Samantala, yung ating weather advisory, in effect pa rin sa araw na ito. At pwede ang 200 millimeters o more than 200 millimeters of rainfall dito sa Isabela, Quirino at maging sa Aurora Province. So widespread na mga floodings ang inaasahan natin kapag ganito karaming pag-ulan ang may experience o nararanasan sa isang lugar. Samantala, 100 to 200 millimeters of rainfall ang inaasahan dito sa Cagayan, kasama na dyan ang Babuyan Islands, sa Apayao, Abra, Kalinga, Ilocos Sur, Mountain Province,
Province, Ifugao, La Union, Benguet, Nueva Vizcaya, Nueva Ecija at Pangasinan. So malaking bahagi ng Northern Luzon at maging ilang bahagi ng Central Luzon. 50 to 100 millimeters of rainfall naman ang pwede pong maranasan dito sa Ilocos Norte. Sa Zambales, Tarlac, Pampanga, Bataan, Bulacan, Rizal, Laguna, Quezon, Camarines Norte, Catanduanes, Camarines Sur at maging sa Albay. Dito po sa Kamaynilaan, ang ating forecast sa araw na ito ay maulap at mataas ang tsansa ng mga pag-ulan, especially sa northern portion ng Metro Manila. So, saan man ang lakad natin today, mag-ingat pa rin ho, magdala pa rin ng mga pananggalang sa ulan at magantabay po tayo sa mga rainfall advisory na ipapalabas po ng Pag-asa dito nga po sa Metro Manila. Ang gale warning natin ay nakataas pa rin sa eastern coast of Cagayan kasama ng Isabela, eastern coast of Aurora, Batanes, Babuyan Islands, northern coast of Cagayan kasama na ang Ilocos Norte at Ilocos Sur. So hindi pa rin ho ina-advise ang pagpapalaot doon, especially dahil may paparating tayong bagyo. Napakadelikado po, maalon hanggang sa napakaalon ng kondisyon ng ating karagatan doon. At para naman sa ating storm surge warning, meron po tayong inaasahan at pwede pong maranasan na 2.1 to 3 meters of wave height dito po sa Aurora, Cagayan at maging sa Isabela. So halos buong Isabela, northern portion ng Aurora at northern and eastern portion ng Cagayan Province. Samantala, 1 to 2 meters naman ang pwedeng maranasan sa natitirang bahagi pa ng Aurora, sa Polillo Islands, at dito po sa Ilocos Norte, Ilocos Sur, maging sa La Union at Pangasinan. Yan muna ang latest mula dito sa Pag-asa. Ang next na bulletin po natin will be at 8 a.m. Maya-maya lamang ho yan. At very crucial po itong mga oras na ito dahil nga approaching na itong bagyo. Kaya iba yung doble at triple ang pag-iingat ng ating abiso sa ating mga kababayan, lalong-lalo na doon sa Northern at Central Luzon. Ito po si Lori de la Cruz Galicia. Magandang umaga po. Si Manny Moxea sa programa Serbisyo Asin Reparo sa Bicol Net TV. Serbisyo Asin Reparo, kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Sa pagkaturog mo asin Salamat tabi Pag-asa. Ayan tabi mga tugang approaching na po si Bagyong Paulo duman sa Northern and Central Luzon. Digdi kita tabi sa probinsya kang Albay, day kita ki signal wala kita ki signal. Ang Catanduanes na tapos may parte kang Camarines Sur and Camarines Norte. Sa Bicol ang may signal number 1. Ang Albay wala. Pero nasa yellow warning kita. May mga pag-uran-uran kita digdi sa probinsya kang Albay. Kaya ingat tabi ha, iringat po kita tabi. Coach Monel Calyos, Mayor Shika Posbilo, good morning kay Rene Boy Bulata, Ma'am Gina Malaguinho Cavite. Nasa yellow warning alert kita sa mga pag-uran. Darainik ang bagyong si Paulo na ngunyan namamatian na po ini duman sa may parting Northern and Central Luzon. Duman sa Kasiguran, Aurora, asin Isabela. So, iringat po sa mga kababayan niya to dyan. Nagpupuon na duman sa bagyo. Ngunya na udto, posibleng maglanpol. Dyan sa may parting Isabela, initabing bagyong si Paulo. Pero igwa na naman tabi na duwa na nabibilog na mga cloud cluster. Diyan tabi sa luwas kang Philippine Area of Responsibility ang pigbabantayan na naman ngunyan kang Pag-asa. Ay duwa na naman. Ma'am Nilda Chavez sa Sores, good morning. Iringat po kita ha. So ibig sabihin mga tugang, may mga paguran-oran kita digdi sa probinsya kang Albay. Dara po nga ni kaning si bagyong si Paulo. May wasiwas man na baga tapuyas na sana sa tuya. Pero mas mauran nga ni ngunyan kay susu bagyong si
bagyong si Upong. So bagyong Upong, nasa signal number 3 kita, signal number 2, pero dahil mangki araw kaning mga pag-uran. O takasuod ma pa, hapon nag-urana, nag-aga ki-uran digi sa probinsya kang Albay. O mala nga ni ngunyan may kasabay pandalugdog kikilat. Yo, o kaya sa mga estudyante, sige na naman na hararapot. Ano nga may klase? Ano nga may suspension? O day tabing suspension, ha? Wara tabi apera kan so diyan sa banwaan kang Kamalig. May suspension so LGU. Yo. O yung masanan may suspension, pero so ibang munisipyo digdi po sa probinsya kang Albay, diretso tabi ang klase. Alas 7:20 o kaya 32. Alas 7:32. Serbisyo asin reparo. 7:32 po ang Satuyang Philippine Standard Time. Pasalamatan tayo mo ng Satuyang mga katuwang sa programa. Yaon po dyan ang MBY Dormitory. MBY Dormitory makukuha yan dyan sa Rawis, Legazpi City. Open for transient po sinda. Hanapon lang nindo si Honorable Bridge Laudit, ang manager po kang MBY Dormitory. Madali unsa na yan makuha dyan yan sa pagitan kang UST and Mariners. At dyan yan sa Rawis, Legazpi City along National Road. Kaso mga naghanap tabi kidor, boarding house. Dyan na po kamo sa MBY Dormitory. Safe na safe po kamo dyan, ha? MBY Dormitory, your home away from home. Kay Madam Eileen, Ohio gusayman. Siring man mga tugang ang programang inidara po sa tuya ni City Vice Mayor Ate Glenda Ong Bungaw, City Councilor Riner Burse, Municipal Councilor Irene Morales Pahot, Mayor Shi Capos Bilo kang Bagong Malinaw. Kasabay taman dyan si ABC President Cap Art Abila. Dyan sa Banwaan kang Malinaw asin ang Capos Bilo Lotto Outlet. Dyan iyan sa Barangay Tinapi, Poblasyon, Malinaw, Albay. Yan tabi mga tugang mga kabayan na sa tuyang mga katuwang sa programa. Maraming thank you po. Ikaan burak ni sa mong banwa, magkayunon, nagdaraga. Sige tabi mga tugang, alas 7:34 na. Coach Monel, kumusta tabi Coach Monel? Gari bukas na susay mong negosyo, mapasyar nga. Sa kuya. Sige tabi mga tugang, alas 7:34 dahil po mag-arali, mabalik po ang programa, makalipas lang po ini. Balik eskwela na! Tabangan ang sa indong mga aki sa saindang pag-aral. Kaiba ang 21st Century Tutorial and Review Center. Yauna sa Tabaco City ang 21st Century Tutorial and Review Center na makukuha sa RK Commercial Building, Karangahan Boulevard, Bombon, Tabaco City. Para sa beginner na may edad 3 to 5 years old, tatabangan sinda na makano at magbasa, asin magsurat, pati na sa basic numeracy skills bago pa maglaog sa kindergarten. Ang tabayan ang elementary, junior high school, asin senior high school sa saindang basic literacy asin numeracy skills. Kaiba na ang follow-up sa saindang oral daw na pagklase, class assignments, research writing asin performance tasks. Yaon ang matitibay asin lisensyadong mga maestra asin maestro ka 21st Century Tutorial and Review Center. Hanapon sinda sa RK Commercial Building, Bombon, Tabaco City. Igwaman sindang branch sa TV na makuha sa E. Corteza Building, Tigbi, TV, Albay. O mag-contact sa numerong 0927-341-9219. 21st Century Tutorial and Review Center. Si Manny Moxea sa programa Serbisyo asin reparo sa Bicol Net TV. Serbisyo asin reparo. Kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Alas sige tabi, balik na po kita mga tugang sa programa alas 7:36. 36 minutes after 7 o'clock in the morning Philippine Standard Time. Oras pong yan, dara po sa tuya kang MBY Dormitory na makukuha dyan sa Rawis, Legazpi City, open for transient po sinda. Madali unsa na po yan makuha, dyan yan sa pagitan kang UST and Mariners.
Diyan iyan sa Rawis, Legazpi City along National Road. Kaya sa mga naghahanap tabi kidorm, boarding house, diyan na po kamo sa MBY Dormitory. Safe na safe po kamo dyan. Siring man mga tugang ang oras na indaraman po sa tuya ni City Vice Mayor Ate Glenda Ong Bungao, City Councilor Riner Burse, Municipal Councilor Irene Morales Pahot, Mayor Shi Capos Bilo, ABC President Cap Art Avila, asin ang Capos Bilo Lotto Outlet. Salamat. Sige, balik po mga tugang ang sa indong lingkod. Ako mapogiraray si Manny Moxea, si Mr. Hulbutana tabi ni unyang pong aldaw gitanin Biyernes Fly Day. Peksa 3 kita kang bulan na Oktubre taon 2025. Sundo kita alas 8 mga tugang mga kabayan. Kaya no papigalata tabi Rene Boy Bulata. Toro diretso na po kita. Serbisyo asin reparo. Good morning tabi kay Mario Castelo, kay Sir Baldo, tapos kay Ma'am Elena Valenzuela. Kay Sir Willie Nobora, good morning. Biyernes na tabi kita ngunyan Sir Willie. Mauran man tabi digdi sa Taytay Rizal mate. Sabi ni Rene Boy Bulata, ano daw ngayang classmate kung tabangan mo tabi ako na iralaog tanas sa nasu bagyo, iralaog tanas ang bagyo naan sa lata. Pagdenge nagkasya, sa sako ta ilaog, tasurunod-sunod na bagang bagyo. Isarako ta na ba? Isarako na daw sa bagyo. O, sige, tasurunudan naman, igwapa sa luwas kang par. Natig mo monitor ang pag-asa. Medyo pag nahiling kong nagpupun-pun pa sa nabaga, nagtitiripon-tipon pa sa naso mga ulap dyan sa luwas kang par, mas magayong kung nabibilog duman sa taas o kaya digdi sa ibabaon. Pag nabibilog digdi sa may kabangaan kang Pilipinas kong mahal, natatakot ako. Kapag nabilog andyan sa tahaw tabi Mamlis Manlapas Kapos Abalon, remati kita digi sa Bicol. Tabata iagyan pa sa na sumasbate. Sumasbate iyo sunapuruhan ba kang bagyong si Opong. Medyo pigpaingaluan man sa probinsya kang Albay tapos Katanduanes. Tapag na sisentro ang Albay o kaya ang Katanduanes, sabay dyan ang Albay, Karapunggas. Organ kaya pag titamaan ng Katanduanes, ang sunod kan Albay. Tahali dyan ang bagyo sa Pacific Ocean. Mga malangkusog. Mauranon digdis ka gumaka. Nasa biyahe katabi si Ruili. Nasa biyahe si Ruili. Mauranon dyan sa may gumaka. Hanggang iyan sa may parting Kamsur, nasa signal number 1 iyan tabi si Ruili. Medyo hagip kamukang bagyo ta ngunyan si Bagyong Paulo yauna dyan sa may parting pud kay ni Aurora sa Isabela. Ibig sabihin nagpupuo na ngunyan, nagpupuo na tabi si Bagyong si Paulo. Ang expected na malandfall ni dyan sa may parting Isabela alas 10. Tagari bagan ang bagyo bagagari donut. Bago ka lumagduman sa pinakaluho kan donut, wawasiwasan ka muna kang suinot na ring. Di ba ang donut? May donut digdi. Gari ang suguma kang lunadan. Siyempre, bago ka lumagduman sa pinakaring, duman sa mata, kang bagyo, tamina, pag nasa loob na baga kang mata, pagyaon na kita duman sa mata kang bagyo, minalaylo, kalmado, bako. Ang primero bago maglog sa bagyo sa mata kang bagyo, iwas-iwasan mo na kita. Matindiho na yan. Ngunyan, pag wasiwas kan mga pirang oras ba o minuto? Mga oras man, biglang minakalma. Kaya una, tatapos na. Nangyari na bagandig di sa tuya sa Albay. Una, tatapos na. Tamala na nararay-saray na, nagrurlimpya na.
ako minalmado, umininit. Susuto pala, nasa mata na palang kita kang bagyo. Taod-taod, after 1 hour siguro ito, after pirang oras, hindi nga ni, magsarong oras na nga ni gari. Uya na. So, paluwas na so, bagyo. So, another ring. So, sa ibong naman na ring, ang marapado sa tuya. Arog po kaya ng bagyo. Iyo. So, pagkatapos kitong last na kuruso-kuso, tapos na. Finish na so pimirong bugsok pa sana na partial nga so harong, partially damage. Pinisingon kan sulas na ring, nako, na was out gabos. O iyo man so nangyari diyan sa Masbate, sa bagyong Opong, parehas man kan so bagyo tabaga digding si Rule, digi sa Albay. So kadakol na winasak na tahanan, di ba? Arag po kaya, kadakol na winasak na tahanan. Itong si bagyong si Rule, parehas man ngunyan kan ining bagyong si Opong, dyan sa Masbate. Tarayaon nga ni naman sa tuyang mga kababayan, ang provincial government kang Albay, nagtatarabang duman, dakol mga kataraning taman mga probinsya. Ang pasiriring po duman sa Masbate para tabangan sa mga kapwa taman Bicolano. Na talagang matindi so tama. Kaya lang medyo ngunyan nagkakabaranga-banga, tagari duman pa sa tinamaan kan linog, nagkabaranga-banga na so nagtatarabang. Pagkatapos kan duman sa Masbating matinding tinamaan kang bagyong si Opong, palo apon pa kan linog dyan sa Cebu. O ngunyan, nasa 73 na tabi ang opisyal na record na mga binawian in buhay. 73 na ang gadan. Asin kadakol patabian mga lugadan. Na hanggang ngunyang pigbuburulong, pero bako sa laog kang ospital, sa luwas kang ospital. Ta day pa man pwedeng magralaog. Ta kaipuan pa yanin mga pag-inspeksyon kan mga eksperto. Taday man pwede yan na pabalikon tulos sa mga building, ipagamit tulos hanggat na daiyan na inspeksyon kan sa tuyang mga eksperto. May mga eksperto kita dyan, may mga engineer dyan na susuri, mag-inspeksyon, mag-i-examine kang building na yan kung safe iyan na palaugan giraray kitawo. Kaya so sa tuyang mga kababayan dyan sa Cebu, so iba may trauma na, may nervyos na dahil na nagralaog sa sendang harong, nagkakaraturog tabi sa kalye, sa gilid kan tinampo, brown out. Nagpipiritaw-pitaw naman ng ilaw. Duman sa gilid kang kalye nagkaraturog, nagralag sa nakituro tent. So iba luminaog na duman sa mga darakulang plastik. Nakailing na kamo kidakulang plastik. So piglalaogan niyan kan sa mga sira dyan sa styro. Laog duman ang sarong tao, nagsusuklob sa nakiplastik pag nag-uuran. Grabe nga niyan takot. Hanggan ngunyan, igwa patabi kay mga pagyugo-yugo. Sa ibang lugar, normal nga yan pagyugo-yugo kada banggi. Permi nga sa mo naglilino. Normal yan. Pero duman, grabe. Kaya igwa pa nga ni ngunyan, ongoing pa so search and retrieval operation. Sana may makuha pang mga buhay na natrap sana sa mga nagguho na building. So mahiling tangon yan kung gura numang kita kahanda sa mga arog kaya. So yan, sampul na yan dyan sa nangyari sa Cebu. Sampul pa lang yan. May kakatakutan baga kita so pigsasabing the big one. O sa inan may mga halangkaw na bin. Maray so ngunyan ta gari high tech na pag nagyuga-yuga ang apod keni ang daga. So building nagsasayaw-sayaw sana. Paano so mga luma ng mga building na day pa nakadesinyo sa mga arog kaini.
So yan ang pigtatakutan, na posibleng dakol katawo ang pwedeng magadan pag inagihan kita, pag tuminama sa tuya so pigapot tang the big one. Iyan tabi Sir Jan kompetente, kaya maurag manggiraray subahay kubo sana. Ligtas ka sa linog pero sa bagyo bako kaligtas. Diba? Kita digdi sa Bicol, ang gineribo tabaga tanganing pasiguro kita ta permi kita tigbabagyo maray kay ni maski nga pa dit magpundar naman kita kay simentadong harong hanggang iislab iyan tanganing ngayon pag nagbabagyo dahil lamang kita itaralbuan sa tuyang harong. Harap na ka nang gineribo tabaga digdi sa Bicol, nagpahararong kita konkreto na kung todo di slab. Kaya lang, pakalipas ng mangkipirang tao, naka-islab man nga ni, ang problema, igwa na naman na sunod na problema, baha. Baha na naman. Naka-islab man nga ni, kundi baha. So, ang ginibo, pa second floor nga kita, pa third floor. Tanganing kung bumaha nga ya, so first floor, di, abuton kan tubig sa first floor, sa second floor kita madurlag. O, di ba? Kung mahihiling tapo digdi sa Satuya sa probinsya kang Albay, arog na kailan mga harong. Ibang-iba na tabi. Kadikit na sa nagunya sa mga nagbabahay kubo, pero mas maurag manggirari ko ta sa bahay kubo, ta mapresko. Kumpara mo sa nakasiminto ka man nga ni, pero sus mariyang alingahot, may niton. So, maray sanayan kung arog na kaining tag-urana na, malipot-lipot ng panahon. Maray tabi dyan sa mga islab tabi, Sir Jan kompetente mag-tinir. Pero kung tag-init, nako, gari ka perming nasa ubin. Good morning tabi. Habuon ko na tabi mag-star sa building, taba ka maglino. Sabi ni Sir Jan, nga ta may building dyan sa Alabnig. Nailing mo na ining si Sir Jan. Abo niya na da mag-star sa mga building, tabaka ngayon maglinaw. Karaman baga dyan kay building sa Labnig. Parang are nang pinakaalang kaw dyan na harong. May third floor man lamang dyan. Digi sa tuya baga, alos ibabaon man sa na mga building. Hanggang fourth floor man sana. Bako arog sa Manila, malibong ka man hanggang. Sus Maria, lang ka ng building duman sa Manila namin. Lang ka ng building sa Manila namin. So yun yan tabi, Ma'am Imelda Cabilis, good morning. Iyan ang saro sa mga pighaditan. Ang pagtama kaning pig-apod na the big one. Nako. Pag mangyayari yan, hilinga nga ni, uduman nga ni sana sa Cebu. Kadakol tulo so mga nagkagaradan. So ang problema ngunyan, so kuryente, signal kang komunikasyon, pagkaon, tubig. Kaya dahil mo na masabutan ngunyan kung saan ka matabang, sa Cebu o sa Masbate. Tahalos na inot lang sa Masbate, pakabagyo, huto na. Paito na kan linog. O kaya, imbis ngayon na makatutok ko ta sa national government duman sa Masbate, umababa nga. Tali na baga si Presidente Bongbong Marcos Jr. dyan sa Masbate. So, ngunyan, ongoing sa mga nagtatarabang dyan sa Masbate. Importante yung talaga pag-araw ka may kalamidad, pagkaon mo na. Pagkaon. Bugas. Mga ngawat naman dyan sa mga karninas, noodles, inom mo na tubig, yan ang mga importantihon. Kaya kita, pasalamat kita, medyo okay kita. Okay kita. Medyo pigsalbar pa man kita kan sa tuyang kaguranan. Kaya iyan ang dapat na mga ipagpapasalamat. Sige. May mga surusubra man dyan tabi. Itabang, so dapat itarabang. So mga gamit din doon mga bado.
May mga grupo-grupo na nag-aacceptar kayan, pitiripunon, nga ni daron duman. Iyo, so itarabang natabi nindo yan. And ang importante yung paduman sa mga arog kan mga mobile clinic. Iyo, duman sa Masbate, si dating o kaya si apod kini so mga taga DSWD, tapos kasabay dyan so tabang man kang sa tuyang First Lady na si Lisa Araneta Marcos, may tabang man pasiring dyan sa Masbate. Masbate, so complete ang apod kini mobile clinic niyo, kompleto, igwa ki X-ray, igwa ki ECG, igwa ki ultrasound, para po magtaon ng serbisyo medikal o duman sa mga tugang nyato dyan sa Masbate. O so yaon pa lang duman so mobile clinic ni First Lady Lisa Araneta Marcos. O yaon dyan sa Masbate ngunyan, may libreng pwede ka mo magpa X-ray, ECG, ultrasound. Ano yun ultrasound so Sabados. Iyo, mata badusan natin ultrasound dai man. Bako man. Para sa kaipuhan indong para makatabang sa medical na aspeto o dyan po sa mga katugangan niya to o dyan tabi sa Masbate. Iyo, sige, ongoing ngunyan ang mga tarabangan, mga electric cooperative, rayaon na dyan. So task force kapatid, nag-aayos na kan mga linya kang kuryente sana bago man lamang magpasko. May kuryente na dyan po sa probinsya kang Masbate. Pero yun na nga niyan, sa ruta pang padagos na ipagpangajing unyan, tayo gwapa ki mga masurunod na bagyo. Tasabi baga kang Pag-asa, ang estimate ngunya na bulan kang Oktubre, 2 sundo 4 na bagyo. Sigwa na kitang 2 ng bagyo si Upong, ay di pa ito, si Upong pala, September ito. Saro pa sana ni si Paulo pa sana. Ayaw, si Paulo, may sunod pa. Iyan, so estimate yan tabi kang Pag-asa. Okay, sige. Maray na bareta po sa mga konsumidores kang Albay Electric Cooperative. May di tabing pagbawas nin singil sa kuryente, sa konsumo kang kuryente. Ayo, sa mainland, mga tugang, nasa 8.8029 per kilowatt hour. Dati nag-9 ini kada kaaging bulan. So nagbaba ngunya na September. Ayo, so nasa 8.8029 ang singil per kilowatt hour sa mainland. Sa mga residential po yan. Sa mga high voltage, nasa 7.8306 per kilowatt hour. Sa mga high voltage mga tugang, sa low voltage pala nito, so 7.8306. Sa mga high voltage, nasa 6.2071. Sa mainland po yan. Mantang sa mga isla, sa island, mga tugang naglangkaw. Iyo. Sa residential dyan sa mga isla, nasa 11.0140 ang singil per kilowatt hour. So mga nagagamit ki low voltage dyan sa apod kini sa island, nasa 10.4454 per kilowatt hour. So yan tabi mga tugang, may date na pagbaba. Yo. So singil kang Albay Electric Cooperative, ngunyan tabing bulan kang September. O kaya mamamatian tayo ni nagbabarayad na baga kita ngunyan Oktubre, first week. Barayadan ngunyan sa konsumo kang kuryente o digdi po sa probinsya kang Albay. May dit na pagbaba. Maray nang arog kay ni kaysa so may may proposal naman na
ipasairarom na sa pribado tabi maman kanyo ang satuyang Albay Electric Cooperative. Naringay ni privatize ta na. Tanganing ngayang makabayad kita kang mga utang ta, mamakaray nga serbisyo kang aliko. Una nindo yan ang solusyon. Solusyon daw yan ang ipaprivatize ta ang aliko. Para makabayad na kita kan sa mga utang kang aliko. Tapos mamakaray ang serbisyo. Sabi kang iba tabi maman kanyo, lalo ngaya kitang magugulpi kaya. Ano ngayang gusto nindo? Ang meral ko bagang ngunyang ang per kilowatt hour ang singil. 13 hanggang 14 per kilowatt hour. Huwili nga kita 8.8029. Rayun ba gano? Kung i-privatize yan, nako. Problema na naman kita kaining mga albayanaw. Serbisyo asin reparo. Ang masolusyon man sana kang problema ta sa aliko, kita man sana. So aliko man ginaray. Pero makangalason nga ni na natatanag kakautang-utang ang aliko, ang Albay Electric Cooperative, na dahil man nga ni ki kalaban, dahil man kikakompetensya. Yung man sana nagsusupply ki kuryente tadig di sa Albay. Pigbabayadan taman sa mga systems lost. So mga hinarabas na kuryente kang ibang konsumidores, pigbabayadan tabaga. Kasabay bagang sa bill tatabi Sir Pedrito Perez. So hinabas kan mga mahabas na konsumidor na din nagbabarayad kitultol, na nagharabas ki kuryente, pigbabayadan tabaga yan. Pigbabayadan ta. Kada pagbayad ta, kada bulan, kasabay dyan. Kasabay na so mga hinarabasan. Nga tata na lulugi ngayang aliko. Nga tata na lulugi ang aliko. Napigbabayadan ta, so mga hinarabas kang, mga mabas kang kuryente, pigbabayadan ta baga. Ang apot na tata, nalulugi, na tata, nagkakautang-utang pa ang aliko. Serbisyo asin reparo. Indasan na ngayon. Sa rumbang sa higdaan. On minuto tabi bago maga 8 o'clock. Alas 8 na pala. Hinuninin sa Salamat sa kuyang apod kini. So IT ko, so inom tagay ta inayos na sa background. Tigdi sa ibong na live ta. Pinakaray na. Ta siguro na konsensya ini digdi sa sarog naghihiling digdi nagdadango. Kaya inayos ka subanggi. Salamat sa sakuyang IT. Ang IT ko digdi inom tagay. Inom tagay. Taday man da siya nagkakahiling duman sa sarotang live. Nata daw. Diyan sana siya nagkakahiling digi sa ibong. Kaya okay na da sa audio. Okay na sa audio kang background music mo. Okay na. Yo! Salamat sa sakuyang IT. So mga tugang, digdita naman po muna para mentras na tatapuso na sa tuyang programa. Ngunyan pong aldaw kita ng Biyernes, petsa 3 po kang Oktubre, taon 2025. Sa pangaran po ni Madam Aylin, kang MBY Dormitory, pangaran man po ni City Vice Mayor Ate Glenda Ong Bungao, City Councilor Riner Burse, Municipal Councilor Irene Morales Pahot, Mayor Shi Capos Bilo, ABC President Cap Art Abela. Sa Capos Bilo Lotto Outlet, salamat. So at yan tabi mga tugang duman sa programa ta, bagong malinaw kita 10 to 11 AM. Bagong malinaw duman sa 107.7 radyo natin Tabako. Duman naman kita mag-erdingan na sin magdaranguga. Paaram na po muna sa indong lingkod. Manny Moxeya po ini si Mr. Hulbutana. Happy weekend po sa Gabos. Sa Lunes naman kita magdarangugan ha asin mag-iribanan. Happy Teachers Day po sa mga teacher. Happy Piestaman po sa mga taga Bariw and dyan po sa Barangay Bungabong, Tabaco City. Iringat po kita ha. Iringat po.
Happy weekend po sa Gabos. Bye-bye. Ingat po. Adios amigos. Dumo. Arigato. Bye-bye. Serbisyo Asin Reparo. Sisa ko pagi Horacio Imperata laban sa mga bagyo asin iba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso sa pagpasalamat hulikan mga ngangalasan kan sa imong linalang. Hulikan sa imong pangataman sa pagtao mo kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga. Asin hulikan sa imong kadunungan na nag-aantabay kan lakaw kam bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan. Day kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Day mi nasabutan asin nautob ang sa imong kabutan na tamanon ang kinaban. Ang kapalibutan nagsasakit hulikan sa mong mga salanggibo. Asingunyan namamatean mina ang padusang balik kan sa mong pag-abuso asing kapabayaan. Padagos ang labi-labing pag-init kang kinaban. Huli ka ini, naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo. Uran, baha, pagtuga kang bulkan, asin iba pang mga natural na kalamidad. Dai kaming mabibirikan, kundi ka, mamumuto nama. So sa imo kami minahagad, ning kapatawaran kan samong mga kasalan. Ilikay mo kami, ang samong mga namumutan, asin mga pagrugaring, sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tao. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsableng paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kang kapwang nangangaipo. Huli ki Kristo sa mong kagurangan. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, danay na ipamibi mo kami.